Chị bắt đầu tình này, xong xóa cùng, rõ ca tạm đàn sát đạp bộ vật chụp mai bộ KPO, đại sai chân bị tích rộng lòng bích, rõt California, xã rõt America. Lúc đạp đầu tình này, xong mà chân tạm đàn sát đạp nâng mê tạc ca phô rộng miễn bà chạm tháng ngày, bị tích rộng phụng bình. ពីរដ្ឋធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំហេងស្រីនិចរួមជាមួយសហការីសូមគោរពជម្រាបសួរលោកស្រីនិងអ្នកកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីមេត្រីនាងខ្ញុំសូមជូននូវកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃអង្គារ9រោចខែផល្គុនឆ្នាំវកអត្តសកពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី21ខែមីនាគ្រិស្តសករាជ2018 ជាកិច្ចដំបូងសូមអញ្ជើញលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការប្រចាំថ្ងៃរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ដែលរួមមានលោកឈៀងវុនថាមន្ត្រីរាជការផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិអាចនឹងត្រូវដំឡើងប្រាក់បៀវត្សអ្នកវិភាគចង់ឃើញការអនុវត្តជាជាងគោលនយោបាយដែលបកកណ្ដាលអំណាចដាក់ចេញសម្រាប់ឃោសនាបោះឆ្នោតនោះអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីអង្គការជាណោណាភាគទី43 ចាស់សម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនឹងបានស្ដាប់នៅកិច្ចសំណួរដេញដោលស្ដីអំពីតើព្រះពុទ្ធសាសនាមានផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដល់សង្គមកម្ពុជាចាលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅព័ត៌មានលោកឈៀងវុនថាមន្ត្រីរាជការផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិអាចនឹងត្រូវដំឡើងប្រាក់បៀវត្សរ៍លោកឈឹមគឹមត្រីរាយការណ៍ជូននៅព័ត៌មាននេះរដ្ឋសភាបានចាប់ផ្ដើមកែប្រែលក្ខខណ្ឌការងារខ្លះៗរបស់មន្ត្រីរាជការដែលស្ថិតក្នុងរង្វង់នៃស្ថាប័នផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិការកែប្រែនេះក៏អាចធ្វើឲ្យប្រាក់បៀវត្សរ៍របស់មន្ត្រីរាជការទាំងនោះមានការកើនឡើងផងដែររដ្ឋសភាកំពុងតែធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់ដើម្បីសម្របសម្រួលស្ថានភាពការងាររបស់មន្ត្រីរាជការផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិឲ្យកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរមន្ត្រីរាជការផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិគឺសំដៅទៅលើមន្ត្រីរាជការទាំងឡាយណាដែលបំពេញការងារនៅក្នុងរដ្ឋសភាព្រឹទ្ធសភានិងក្រមប្រឹក្សាធម្មនុញ្ញលោកជើងវុនតំណាងរាស្ត្រមកពីគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានថាអង្គការនីតិបញ្ញត្តិត្រូវតែកត់គូពីមន្ត្រីរាជការដែលស្ថិតក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃស្ថាប័នរបស់ខ្លួនដើម្បីឲ្យមន្ត្រីរាជការទាំងអស់ទទួលបានផលល្អពីការងាររបស់ពួកគេដូចទៅនឹងមន្ត្រីរាជការក្នុងអង្គការនីតិប្រតិបត្តិដែរបើតាមលោកឈឹងវុនប្រាក់បៀវត្សរ៍របស់មន្ត្រីរាជការផ្នែកនីតិបញ្ញត្តិក៏អាចកើនឡើងផងដែរក្រោយច្បាប់នេះត្រូវបានធ្វើវិសោធនកម្មរួចការលើកឡើងរបស់លោកឈឹងវុនគឺធ្វើឡើងក្រោយពីលោកចាក់ចេញពីកិច្ចប្រជុំគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍រដ្ឋសភានៅព្រឹកថ្ងៃទី21ខែមីនាឆ្នាំ2017នេះសេចក្តីស្នើច្បាប់ស្តីពីវិសោធនកម្មច្បាប់ស្តីពីលក្ខន្តិកៈមន្ត្រីរាជការនៃក្រមនីតិបញ្ញត្តិត្រូវបានលើកទៅពិភាក្សានៅក្នុងកិច្ចប្រជុំនេះផងដែរកិច្ចប្រជុំខាងលើនោះឃើញមានវត្តមានរបស់ប្រធានគណៈកម្មការជំនាញគណៈបក្សសង្គមជាតិតែពីររូបតែប៉ុណ្ណោះគឺលោកអេងឆៃអៀងនិងលោកស្រីកៅសុវណ្ណរតន៍នៅពេលបញ្ចប់កិច្ចប្រជុំរួចលោកអេងឆៃអៀងនិងលោកស្រីកៅសុវណ្ណរតន៍មិនបានចូលរួមជាមួយលោកឈឿនវុនក្នុងការផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ដល់ក្រុមអ្នកសារព័ត៌មាននោះទេគូបញ្ជាក់ផងដែរថាសមាជិកគណៈកម្មាធិការចន្ទ្រៃនឹងជួបពិភាក្សាគ្នាម្ដងទៀតដើម្បីកំណត់ការបដិឆេទនៃកិច្ចប្រជុំពេញអង្គរដ្ឋសភានាពេលខាងមុខនេះសេចក្តីស្នើច្បាប់ស្តីពីវិសោធនកម្មច្បាប់ស្តីពីលក្ខន្តិកៈមន្ត្រីរាជការនៃក្រមនីតិបញ្ញត្តិនឹងដាក់ចូលជារបៀបវារៈក្នុងអង្គប្រជុំពេញអង្គនៃរដ្ឋសភាដើម្បីអនុម័តជាផ្លូវការខ្ញុំឈឹមគឹមត្រីវិសុខមកប៉ុស KPO រាយការណ៍ពីរាជធានីភ្នំពេញអ្នកវិភាគចង់ឃើញការអនុវត្តជាជាងគោលនយោបាយដែលបកកាន់អំណាចដាក់ចេញសម្រាប់ឃោសនាបោះឆ្នោតនោះលោកសុកសានរាយការណ៍ជូនទៅព័ត៌មាននេះអ្នកស្រាវជ្រាវពីការអភិវឌ្ឍសង្គមនិងនយោបាយលើកឡើងថាព
ដែលថាប្ដូរមេឃុំអមរាបៈដាក់មេឃុំអមរារាដោយថាសារនយោបាយនេះមានលក្ខណៈញុះញង់និងប្រមាថដល់មេឃុំឬចៅសង្កាត់សម្ពាធតាមរយៈការគម្រាមប្តឹងបពប្រឆាំងនេះបានធ្វើឲ្យបពប្រឆាំងពិចារណាថានឹងធានាដល់ការបង្កើតផលិតកម្មរកទីផ្សារកសិកម្មកាត់បន្ថយអត្រាការប្រាក់មីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបន្ថែមទៀតនិងសាងសង់សាលាបឋមឲ្យបានមួយនៅគ្រប់ភូមិជាដើមអ្នកស្រាវជ្រាវពីការវិវត្តសង្គមលោកបណ្ឌិតមាសនីយល់ថាការប្រជែងក្នុងការប
ស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍លោកអ្នកនឹងដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗស្ដីពីទស្សនៈយុវជនសង្គមនិងនយោបាយនៅកម្ពុជា ចាស់ព័ត៌មានដែលរៀបរៀងដល់នាងខ្ញុំនាពេលនេះសូមចប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះ ចាស់លំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីអង្គការជាណូណាភាគទី45មានតពភូមិទី2បន្ទាប់ពីឆ្លងកាត់ព្រំដែនខ្មែរយួនហើយយើងមកដល់ក្បាលស្ពានព្រះមុនីវងឡានកងវើត្រូវឈប់ដើម្បីឲ្យអាវុធហត្ថឆែកត្រួតពិនិត្យគេពិនិត្យគ្រប់គ្រប់ឡានលុះដល់ឡានមួយគេឃើញមានទាហានស្រីម្នាក់គេក៏ហៅឲ្យចុះពីឡានយកទឹកឃុំទុកដោយគ្មានសួរនាំអ្វីមួយម៉ាត់ ដោយឃើញហេតុមិនស្រួលដូច្នេះលោកគៀងអិនពឹងលោកសាបកងវើចេញមកតវ៉ាសុំធានាដោយសំអាងថានាងជាប្រពន្ធរបស់លោកនៅពេលនោះមានការជជែកគ្នាឡើងតឹងសសៃកតែទីបំផុតគេក៏ដោះលែងនាងទៀងពីទីឃុំខាំងមកវិញមានបងប្អូនខ្មែរខ្លះសួរថាហេតុម្តេចបងៗខ្មែរថ្លើមខ្មៅម្លេះចម្លើយព្រោះនាងមិនខ្មែរស៊ីឆ្ងាញ់ដេកលក់ស្រួលដើរលេងសប្បាយមិនធ្លាប់ទទួលការជិះជាន់ពីសះបរទេសណាទេ មេដឹកនាំមិនចេះអប់រំកូនចៅគ្មានដោះមនោសញ្ចេតនាអាណិតឬស្រឡាញ់ជាទេមានមួយភាគតែងតែជិះជាន់គេដោះគំនិតតែក្នុងការដណ្ដើមអំណាចចង់ធ្វើធំចង់ធ្វើសេដ្ឋីតែប៉ុណ្ណោះលោកលោកមិនអើពើទទួលដឹងទទួលឮពីសុកតុកវេទនារបស់បងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលត្រូវយួនកំពុងតែជិះជាន់សម្លាប់ នឹងកំចាយបំផុតពូជនោះឡើយក្បួនឡានកងវើមកដល់ខាងលិចបាត់ភ្នំអ្នកទាំងពីរចុះពីលើឡានហើយក៏ដើរទៅថ្លែងអំណរគុណនិងជម្រាបលាលោកសាបកងវើដើម្បីទៅរកទីសំណាក់ម៉ោង8យប់យើងបានមកដល់ផ្ទះមួយលោកគៀកអិនគូទ្វារតុកតុកទ្វារបើកឡើងលេចយុវជនម្នាក់អាយុ17ឆ្នាំកំពុងតែទទួលទានបាយគឺយុវជនយីវិញ3
អ្នកកំឡោះនេះរសាប់រសល់ឆ្លេឆ្លាររកតែពាក្យសួរសុខទុក្ខមិនឃើញព្រោះកាលពីមុនចេញទៅរកនាងទៀងលោកគៀងអិនបានមកសុំសំណាក់នៅផ្ទះយុវជនត្រីមួយយប់ស្អែកឡើងនៅពេលដែលគាត់លាយុវជនត្រីដើម្បីទៅខាត់ត្រាវិញគាត់និយាយហាក់ដូចជាលេងខ្លាជាមែនប្រាប់យុវជនត្រីថាគាត់នឹងទៅយកនាងទៀងមករៀបការជាមួយគេមិននឹកស្មានថាលោកគៀងអិននាំនាងទៀងមកមែនតែនទេ យប់នោះយុវជនវិញត្រីនិងលោកគៀងអិនទទួលទានដំណេកលើកន្ទេលកាលផ្ទាល់ក្តារក្នុងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវនាងទៀងកេងក្នុងបន្ទប់លើគ្រែសំពត់មួយតូចថ្ងៃបន្ទាប់មកលោកគៀងអិនចេញទៅបាត់រីឯយុវជនវិញត្រីក៏ទៅរៀននៅសាលាគីនីនបឋៈជារៀងរាល់ថ្ងៃថ្ងៃខ្លះមិនបានចូលផ្ទះទេព្រោះត្រូវទៅយាមមន្ទីរពេទ្យសម្រាប់វេនរបស់ខ្លួនឯងផង ជួនកាលដើម្បីឲ្យបានលុយកាក់ខ្លះផ្សំផងក៏សុកចិត្តយាមជំនួសគេប្ដូរនឹងប្រាក់ឈ្នួលនាងទៀងសម្រាប់នៅផ្ទះយ៉ាងស្ងប់ស្ងាត់ដូច្នេះបានប្រហែលមួយអាទិត្យល្ងាចមួយយុវជនត្រីបណ្ដាលលោកគៀងអិនមកផ្ទះយួរទាំងកញ្ចប់3-4មកជាមួយផងមកដល់បន្ទប់ទទួលភ្ញៀវទាំងពីរនាក់ទម្លាក់កញ្ចប់ចុះលើក្ដារយុវជនត្រីចូលទៅផ្លាស់សម្លៀកបំពាក់ងូតទឹកលោកគៀងអិនស្រែកហៅអាទៀងចេញមករៀបបាយញ៉ាំ នាងទៀងលាកញ្ចប់ម្ហូបព្រមទាំងដួសបាយដាក់ចានអ្នកទាំងបីនាក់ទទួលទានជុំគ្នាជាលើកទី1លោកគៀងអិនចាក់ស្រាបៀរបង្ខំឲ្យយុវជនត្រីផឹកមួយកែវហើយមួយកែវទៀតទ្រាំអាណាមិនស្រវឹងស្រាប់តែយុវជនត្រីចេះប្រោកប្រាជ្ញមិនដឹងជាចេញសម្ដីបែរជាអូហូជាស្ទឹងពីណាមកណាទេអំណាចស្រាបៀរធ្វើឲ្យយុវជនត្រីហ៊ានទះស្មារៀមច្បងព្រមទាំងនិយាយថា បងអញខលណាស់ទើបរៀបការប្រពន្ធរួចថ្មីៗស្រាប់តែនាំអ្នកបងយកមកទៀតលោកគៀកអិនភ្ញាក់ព្រើទម្លាក់មុខស្ងួតស្ងួតបបោមាត់រងនិយាយអ្វីមិនរួចឃើញស្ថានភាពបែបនេះអ្នកទាំងអស់នៅស្ងៀមឡើយនិយាយរៀងៗខ្លួននាងទៀងចាប់អារម្មណ៍និងពាក្យយុវជនត្រីណាក៏ចាប់ផ្ដើមសួរឡើងប្អូនត្រីរឿងនេះពិតមែនឬត្រីបែរមកទៅរកលោកគៀកអិនជំនួសចម្លើយលោកអិនសម្លឹកមកនាងទៀង មានអារម្មណ៍ភ្ញាក់ផ្អើលដែលឃើញនាងទៀងបែរជាញញឹមញញែមទៅវិញគាត់ឃើញនាងទៀងញញឹមជាលើកទី1តាំងពីបានជួបគ្នាមកគាត់ក៏ឆ្លើយថាពិតមែនហើយអាទៀងបងរៀបការប្រពន្ធហើយមែនរួចហើយគាត់ក៏លើកកាបូបយករូបថតមួយសន្លឹកហុយបងអោនាងទៀងនាងមើលរូបថតយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់គឺរូបលោកអង្គុយផ្ទឹមក្នុងសម្លៀកបំពាក់ប្រពៃណីអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាមួយយួនហួរកំយ៉ុងនៅក្បែរកូនកំឡោះក្រមុំឃើញរូបអ្នកចៃសម្បត់ ប្រៃសនីហុចទូរលេខមួយច្បាប់មកឲ្យគាត់នាងទៀងហុចរូបថតទៅលោកគៀងអិនវិញបន្ទាប់ពីបានពីណិតម្ដងទៀតនាងចម្លៃក្នុងចិត្តហើយក៏ដណ្ដឹងសួរខ្លួនឯងថាហេតុបដិសក៏នាងស្រីយួនដល់ល្អប្រំប្រៃនេះសុកចិត្តរៀបការជាមួយលោកអិនដែលមានរូបរាងខ្មៅឃ្លីកដូចជាប់មកខ្លួនទៅវិញនាងមិនបានខឹងទេតែនាងមានចម្ងល់ក្រែងនេះជាអាចកំបាំងអ្វីមួយក៏មិនដឹងនៅពេលនោះលោកគៀងអិននិយាយឡើងថា នៅពេលដាវីតមិញចាប់អូនឯងទៅបាត់បងធ្វើការនៅក្រសួងសន្តិសុខនៅប្រៃនគរបងសូមច្បាប់ទៅរកប្អូនឯងគ្រប់ទីកន្លែងនៅត្រាវិញគ្មានលេចលឺដំណឹងអ្វីទាំងអស់ទីបំផុតបងបានជួបលោកកឹមដាក់ត្រូវជាប្អូនបង្ការរបស់លោកកឹមងួនត្រាចដែលរត់រួចមកដល់ត្រាវិញក៏ប្រាប់បងថាគាត់គ្មានសង្ឃឹមថាប្អូនឯងនៅរស់ទេព្រោះពួកទាហានចំនួនទាំង20នាក់ដែលរត់រួច នៅលើកទី1ជាមួយគាត់នោះបានបាត់បង់ជីវិតដោយសារវិតមិញអស់ហើយអ្នកដែលមកដល់ត្រាវិញនេះមានតែគាត់និងខ្សែប៉ោះតែប៉ុណ្ណោះគាត់និយាយថាគាត់បានឃើញប្អូនឯងជាប់គុកតាំងពីនៅម្ដុំក្បាលស្ពានដែលទី1មកម្លេះបងអស់សង្ឃឹមនឹងរកប្អូនឯងហើយគាត់ជួនពេលនោះរដ្ឋការបារាំងត្រូវការមនុស្សម្នាក់ដែលចេះភាសា3ដើម្បីមកធ្វើការនៅខេត្តបាត់ដំបងនេះបងក៏ទទួលស្ម័គ្រចិត្តផ្លាស់មកធ្វើការនៅទីនេះទៅ នៅថ្ងៃដែលបងរៀបការបងបានទទួលទូរលេខមួយច្បាប់ថាប្អូនឯងបានរត់គេចរួចពីកណ្ដាប់ដៃវៀតមិញហើយ៣ខែក្រោយមកបងក៏ទទួលសម្បត្តិប្អូនដែលថ្លែងថាមានទុកប្រួយជាខ្លាំងដល់ខ្លាចវាតាមព្យាបាទបងក៏ប្រញាប់ប្រញាប់ទៅយកប្អូនឯងនេះមកខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់របស់បងមកលើខ្ញុំនាងទៀងឆ្លើយដោយមានអារម្មណ៍ធូរស្រាលរឿងខ្ញុំអាចដោះស្រាយបានហើយ លោកអិនញញឹមដោយដឹងថានាងមិនស្រឡាញ់លោកទេរីឯយុវជនត្រីធ្វើភ្នែកលេខឡោឆ្ងល់ថាហេតុអ្វីក៏អ្នកទាំងពីរបែរជាសើចសប្បាយទៅវិញបាល់កាលមុននេះម្នាក់ម្នាក់មុខស្ងួតមើលតែត្រីយះហឺក្រៀមកំពុងតែឆ្ងល់ស្រាប់តែលោកអិននិយាយឡើងថាបងសូមអរគុណប្អូនត្រីហើយថ្ងៃស្អែកនេះម៉ោង5ព្រឹកបងត្រូវឡើងរត់ភ្លើងទៅខេត្តបាត់ដំបងវិញ
Bọn xung nhá tiền chứ mối bộ đại sân. Ngày nào muối, bọn nâng vớ một riêng chóm xong khúc nẹ tầng pi. Tri cổ vít các bạn nhỏ tập tạc. Nhiền tiếng khơi tri phây chú rô chợ bò dàng ní. Cô chập đá dù vô chôn cán hơi đi dây làng thà. Bọn cùng bà rộng. Bọn có bà cạch đuôi bọn nâng chân đài. Bọn xung tục bọn, chì bọn bằng cá rồi bọ bọn. Dương tầng pi nẹ, trở tay cổ rụp bọn ấn. Hỏi tục quát chì bọn bằng cá rồi bọ dương. Nơi bê ní, bọn trở tay tật tạm bọn ấn, đàm bây tớ xuống sọc tục ở phục thống bọn cao được bỏ bóng, nơi khung ràng kê xây sân. Bọn nâng xâm nạ nơi tì nụ mùa rời dễ, hỏi đàm bây bằng hai sự kỳ đầy xe mọt trắng trong phù bọn ấn, bọn xâm rạch thá, mình tốn dọc ở đây tì. Sài láng, mọn buôn gần lạp rớt, dù vừa chôn trí, chùn đâm ná lột ấn, nâng ả tiếng, làng rụt lớn con vờ, mùn bài khía, lột ấn, nặng ác bao dù vừa chôn trí, prom tán dây bên trẻ thà. Nhưng sẽ lãnh trì ánh nâng ả tiếng đôi bộn bằng cạt. Nhưng trở tập xong cũng bộn thằng bí ở bàn khí chìa bệnh bộ bốn chìa đại khát. Mong pram cốt rụt phương bên lơ xa nhá, rụi bạc bó trên bí xa ni phnom bình. Rụt phương rụt bươn tầm mốc, nhưng mình chật trì kia bên tích. Đòi bàn mò ông cốt nông rụt phương mơ tê xa phía tam xong kháng phần. Nhưng mình ả rõm rịt đế đòi dô thá. Ngày ní, nhưng mình vi xa lõ, bàn kết tránh bí cận đạp đài Việt mình. Bà bùm được chân tế, bà kà ná Việt mình chạp bán, nên chụp bà chỉ trớt xa lạp giang về tình yêu. Nên sập bài mà giang tiết, đòi bàn khơi mì tụp hôn tì bí, đòi nên bà thả một tù xa ná chì dù hời. Nờ tám đông phơ rụt lưỡng, nên khơi châm ca phái chớt cực chùm bụt. Rụt lưỡng bò một đó châm ca thả nót, đòi đồ chì chán bòn đàm. Hỏi đòi chì lực tì muối, đòi nên tiếng bàn khơi mì tọp nệch, bần tọp mốt. Nhiền khơi đam chờ thông thống, sẵn sàng, phù sân lấm, sơ cặp bộ bột. Mình khóa chờ phụp tè, mình khóa ổ đột lời. Bọn tỏ một tiết, nhiền khơi viên sài đo thông lờ vơi, chạy đại cân tôi phân nạch. Mình sợ đốt bò bài tòn chạy. Một đốt spin spy đồn cáo, nhiền tiếng, mơ tật nông sấn, khơi nhẹ nơi xa trái. Tục trái bình bình tục. Một đốt nông thập ở đấy, nơi sợ bánh đá chương phân nông. Mình đông thơ mò tôi tốt, cô chia cùng nó. Đo thông xâm sky, xâm rắp dốc tật ra thân hòl. Áo bà tích mai xâm bố tà đào thôn thiên thò mà chết sân khu miên ở bấy khoa. Tôi tự vấn, nơi nô cô dùn, miên phiếp khoa mốc khoa kòi. Nẹ xa ra châm cá, sân tà dốc đào mưu xấy, rư đào mong kia đấy, mộc thuốc chia xa xa bà tè. Đàm bấy đàn nằm xa lò. Nẹ xa rốc sân tà dốc châm báo mộc đốt, đời khoa ô. Bù tà hạt ni hái, bàn chia tà tính. Nị dây bà bì cột bầm nón, việt tật đấy rà bò dùn Hà Nội. Thà trời tà dốc ở tòa tại bán. Tôi dù cái đấy chạp cái đấy. Còn bốn tay sở máy sọp cổp, lục kiên ấn có mọi ông cuối cái bái hai bạp niên thà. Nơi khẳng mục ní, cứ sát ní đang cái xây. Rụi bên tọp mốt, cứ tì cỡng bạch đầm bọn hai. Nên tiếng trịt ô chì cài lên, cọc chố, riêp trọng và lý, bầm rong lia lốt. Kiên ấn cho tất cả sát ní, tờ rột ở bốc thông bằng cạt. Lục ấn, dù được chân ế, còn ní dây làng thà. Nơi tì ní, bộ viện mách phơ xạ cà mập hiếp khlang khlà nà, sân rò dốt, vì chôn mọc chạp côn khmến, nâng dù vì chốn, tờ cán tì ạt cầm bằng. Vì cặp xâm lắp nẹ sốc ở chụp chô, lịch nế, ạ tiền ánh, cùng ạ chó tờ ràng kẻ xáy nì ấy, trời tờ ở đó bạch nằm bóng sấn, rùi xâm kịch tò tờ tiệt, khmến tọp tò bày mùi mát, nình tiếng, tồn đáy tồn trướng, xa khluôn đôi xâm lấy, nực khơi làng vén chịt mấy, nơi bịa tờ tánh đặt hà, việt mình, bàn bên chún bờ đúa, nâng chả rạ chốn. Đàm bấy mặc phơ xạ cả một phép lưu tật đầy khmai. Đại sĩ kết đấy xa bái, đại miền châm nuôn cần lạc ngày mùa hời. Trời rồi lý ở tờ vến, chỉ mùi nâng bia lục ấn, bồn màn mặt ni. Mong bì cần lạc rồi xíl, rồi phơm bàn mục đó xa ni bạc đầm bòn. Nhưng càng bì nét, đào xâm đá tờ rột phơ, trên tờ kháng mốc xa ni. Lục ấn, bọn hai nhìn tiếng, đòi mệt bà ráng rồi bọc cột mà nẹ. Đại miền nẹ bạc bó, chun cốt, một chục lán, rung trăm dương nơi tì nu. Bà răng nhớ nhắm tư tuôn nẹ tương phí, đòi học đáy bóng dùa phòng. Nẹ bạc bó nôm dương trông xuyên chá, tờ càng trói sẵn kháng cạch. Bà răng bánh chí hỏi nẹ bạc bó, bật lan tờ chuyến, rùi cơ chốc nơi tì nu. Kháng trông bọt sẵn cái, chọc mọt sẵn. Dương chốc bì lán, hỏi cơ đá tàm bà răng, tờ càng bình tục muối, miền tùm hôm bay mát cần là buồn trông. Đại lục ấn, bàn bà đá mai cốt, chùa tục ở những tiền. จ้าอัตบัตจำในดังตูเตอร์ดาวโลกในนิ่งเติบแต่บานสดับเนเปนี้ส่งเสริมแต่ตรมนิสันในไงสายเมียงชมหนึ่งเลือกยกเนื้อผีบรรทออกจำดิบจุนเชียบรรทอติดดิฉันเนสส่งอัลโลกในนิ่งกันยะรงจำสดับกุมใบคานวิจุกมาปอส่งจุนกัดสัมผี
จะสำหรับจงมาจับในการไปทิพย์ซ้ายระบบวิจุกมาปอนิทไงนี้โลกในนี้นักบ้านสดับเนิร์กเกิดสำนวนเด็งดาวส์ได้อัมพีตาแปรปุตตะศาสนาเมียนพอประโยชน์ใบคละดอลสังกุมกัมพูชี จะสำหรับกิจสมโนนี้สู่ดินดาวได้ลงสวรรค์ทีแต่การลงบันเดทเฮงหรือทีดิฉันเองโซมาลงในนิยกันยะตามดันสตับดูตาเตอร์คุณบาลสวรรค์ทีโซมจะเปรียบสัวปริมาณสตับสุขมาโป้แต่งขนมนังไกรประเทศต่างอ๋อจิตติเมตรัยบาลสำหรับไปสมโนดินดาวในทางนี้ยุคยมหนึ่งเลิกยกในประเทศบอลแต่ตรงแต่นังถัดตาเปรียบพุทธศาสนาเมียนพอลประโยชน์ไว้คละดาวสังคมกัมพูชี บาดเป็นมดจิตติมิตรัยลูกมนุษย์เฮงฤทธิ์บาดเป็นมดจิตติมิตรัยลูกมนุษย์เฮงฤทธิ์คือจีนเนี่ยวิพิปัญหาสังคมหนึ่งนโยบายบาดจะเรียบสู้ลูกมนุษย์บาดลูกมนุษย์ทางไหนนี่ยังหนึ่งสู้ดินดาวคือแต่ตรงแต่นั่งปัญหาพุทธจักรมาดองโดยซาแต่ปัญหานาจักลูกมนุษย์ทะเลาะบานลึกลายจีจารหายให้มาดอปีนี้ยังจองในยี่คือปีเรื่องปัญหาพุทธจักร ยังดังให้ท่านในขนมปฏิทินาสังคมนาโดยสังคมนาได้คือยังเหมือนไอ้กัดได้ปีปัญหาศาสนาบานเต้ดาวิกรอนแต่ยกฉบับรถทอมนุยเมาอนุวัตแต่มวยบุกนุยังในขนมปฏิการบุเชียยังนี่ก็ยังมีศาสนาประพุทธรหดดาทายจีศาสนาระบอบรถถือเตี้ยยังเอาไว้ได้ โกลมนองระบบปฏิบัติรอดในจังเอาพระพุทธศาสนานั้นคลายแต่เจียศาสนาระบบรอดบานสำหรับไทยนั้นถ้าตาพระพุทธศาสนานั้นเมียนพอประโยชน์ไปขาดได้ดาวสังคมการปฏิบัติเติบยิงยกดาทาเจียศาสนาระบบรอดนั่นบ้านบ้านอ๋อสนใจยมมนุษย์หลายยมประกันหลักยมโซมไฟบังคมประเทศอาเทระคือเปล่า นั่งส่งกระดกบอลโอนจนดมจิตขมายจากสลงในกราฟเตจิตีตัวรอบอ่านต่อเคลียร์การพัดยื่นเอาไว้ได้ละศาสนาหรือยื่นเมียนปาวัจนาจิตในขนมวิจิตรจักรกรรมวิจิตรหมดยื่นนี่คือชาดักฮาจิตศาสนาธรรมะสังยื่นมือคือจิตมามัดก็คือปลายมาวิ่งท่าไฟตาหรือหัดอย่างไรคือจนดมจิตขมายมนุษย์ในโลกของประเทศอ๋อได้หัดจิต จิตมีนสักเอกในหาต่อปากมาแต่จิตต้องใส่ตาหลุดหักบอกยืนไอ้คือจิตจนดวงจิตขมายตีมวยตีปีศาสนาหมัดคือศาสนาบอกรอดแต่มีนในโลกปาวัจนาจิตหนึ่งแต่มีนจะรับในโลกเราตัดตอนนู้นคือศาสนาประพุทธให้ศาสนาประพุทธนี้คือยกมอกสำหรับเอาบรรลุคือทางคือการปฏิบัติแต่ตามสติเจ้าคลาบอกบรรลุสติไตรวาทาจะมือเจ้า หล่อหล่อคลึงคลาหล่อชิมหล่อหล่อคลุ้ยอันปีอันเปอร์บ้านหล่อเปอร์ม้อนอันปีก็สารกรรมในอ่ะก็สารกรรมบอกมนุษย์แต่บางประเทศการมองจิตสัมโลกหนึ่งจิตใจมนุษย์หนึ่งการมือจีเยอะจิตมนุษย์ได้รีไอกระมังสักคือบอกคือเกี่ยวในมัตรุไอกงเลวจิตในมัตรุไอเฉพาะจิตที่เนียนในตอนตรัสจิตมุกเงียตาพิรณะในกรงสังคมจิตอัยบานดำนาคา ดาวเตียงต่อจังยืนมือเงียบมือดำไล่สายตอบเป็นหนึ่งสัมโนดำไล่พุทธศาสนาตามเงียบพอถึงจะเอาไปใช้แต่ดาวสุกุมชิดตามไปเยี่ยมบ่อยยืนก็โดนเจี๊ยบประเทศใดใดเจี๊ยบใดก็รบปฏิบัติแต่หนึ่งศาสนาแปลกสมาสัมปุตบรมครูบรมศาสนาเนี่ยเชื่อมสมจิตเรียบจูนศาสนาแปลกสมาสัมปุตก็อ้อนพระดังคือเมียนดำไปเมินบุญปอนพระธรรมค่ะ มิได้จากขันบอกมันลูกเดียวคือทาเทวะบอกมันลูกการบอกเหมือนเนี้ยเหมือนเนี้ยนั่นคือทาคือเมียนนกส่งได้ผลลูกเราเคยเนี่ยจังอวัยเดลูกเราเคยนกเราลูกเมียนก็สารกันดังอักก็สารกันก็สารกันคืออวัยได้ยืมบานเมียนมันลูกยืมการบอกคือเมียนหายทาหรือศาสนาของลูกโดยจิตเมียนอุปนิสัยเปลี่ยนไปใส่มามัดนี่ปลายมาเหมือนทา ตามไปตามอะไรค่ะใส่รู้ออกไปใส่คือเมียนเซลยูเมียนเซลลงครุ่งยืนเรียนเซลนะให้ประมาณเซลลังหายกลมพลิกยศเพียบเดียพ้องหาถาเพียบเป็นรู้ออกไปใต้คือเพียบเดียอำนาจในเพียบเดียแต่ออกในเซลในไอ้น้อมเหมือนเมียนบอลบาร์ใหม่น้อมเหมือนเมียนได้แจ้งหัดเดือดในน้องเคล้าอาทิตย์ในฮะหนึ่งเคล้าในทางศาสนาปกติมูลเกียรติคือ
trâu miên chẳng lật tí mấy hai tháng tiền nu và bạn tay cứ đặt tiền. Đặt tiền mà mắt ấy mình men dương đặt tiền để trọc của mắt phương cái hai tháng ở tây dưới tiền tây cho mình không. À mấy sự tiền trọc của mắt lôi cả lần lúc ấy. Dương phương đang thông mà tiền tiết cứ chất dương ao chẳng bị chẳng lên vị trí á. Đó là ở bạc thì thế. Dương không nên chắc được thì chắc đấy. Dương ao tới nét đáy tuần sáu nét đáy mà nó nhận là công chiến xuống. Bởi dương cái kriếp thiếp tên nên không rập hạ bị bá đất nông không rương cạnh cả là chắc vĩnh. Cái tha dương chỉ mê đất nông nên không có tìm mũi. Cốt là mạng phát to to khỉa móc. Dương chỉ nét phút giọt của mình. Mên này ta chia phút bò phạt. Chỉ xa má chất. Chỉ bò giọt tiền lái. Bò giọt tiền lái lấy tập má ra xa má xa phút bò. Chỉ là chắc bởi dương này. Chúng dương có đó là quán, có đó là dạng mây. Đó ập phí ập tứ cái hai ta có sao là cám đang ác có sao là cám dương thì dây một phí thưa ông phơi là họ ập phơi trần mình biết biết nét đặt cây mình đôi khi mà ập chi phạt tố ca mình chi mát nét đặt cây ập áp ra vị cha ca vị cha mình phạt con nét đặt cây thấy ca mình biết biết thì họ là chặt khi đã cục đã như vậy hay là riêng ai biết thì khó lắm khả năng thì ca biết tiền mua nhỉ. Nó mới kết bị thọc đẹp ấy. Nó kết tăng nó ác có là cảm vậy. Ác có sao là cảm cứ ban mà nó ẩm phơ bao dương phơ nó ca bạc tất dương bao dương nó cứ thả nòm áo kế cái áo cho hai. Hai bạc tất là khai khai tam lâu nè lâu bạc tất với miền dùng để chạm nhạc khắp ra ẩm phơ ạc rắc bạc chừng nào mỗi bạc tất từ lưới đại nam mà nè. Và thì họ lùi kế lùi vô trọc kế rồi thoan thoan xâm lạc thoan vô trọc kế hay xâm lạc chỉ bất kế chỉ bất kế. Ờ, đôi khi thì họ chắc cái đã cốt, rồi ai dân thì khó, anh ấy không biết mê ta khó, mê ta cả lá, mục tiêu ta ở bên khác, thì đây là nó là số, ta làm lời của một nội trí, anh ấy đi thua ấu, nên cô to là cảm ơn, ai cắt miên lăng được không khuôn, ai ta xa tụng bước, ca và tất chẳng lại, bọc tạc lúc là thật thật nâng. Chẳng như nghiệp mưu thôi, mà như thì dân thì lần ạc ra là cám, nhưng bỏ dài là tích, mà như lâu là nà chạm vĩnh của ta, ư ca phật tích chẳng lai nó tất là ẩm ư ạc rõ chẳng lai cứ tha vừa do hỏi ca phật tù khổ cơ chẳng buồn mục chứ mà đại kỳ cha anh chi hai ta phía ta và răng hai ta do bố tư ký hoặc là phát tư lộ hai ta chẳng bắt với chẳng miên đại kỳ đại nhiên chanh đại nhiên tạc tay chẳng non tư chẳng bắt rô mang đại kỳ có ca phật tạp bố hậu tạo miên cầm bắn lo là hậu tạo sớt hai ta do bố tư ký hai ta phát tư lộ nên chúng ta và răng hoàng lý nó cứ bán chanh chẳng. Chứng dương nghiệp mưu giáp là giáp phút xua thả miền đầm lấy ở vấy khá nên khó bởi nhỏ ở vấy khá đó cũng không chết. Cứ tha bởi dương thì dưới ở cái lấy tới. Nâng khá nông mà đúng dương ca mô. Dương căn giáp là giáp phút. Dương cửa bạch để mắng. Dương sọc ngay đi. Dương mưu khơi tha mà đúng khiếp chân. Dương sơ tại bạch phát thế đôi hơi. Đại luôn ái kia. Kriếp vì châu lông biết lọc mưu thả. Ai tất mình có tự lý, mình có thật tì cổ ta. Tiếp đó mình có bởi tất cả nhạc căn sát là mình có bởi. Tăng ca bất khu lôn dưỡng các mong chí mình đúng. Hai dưỡng chí con thầy dưỡng cổ rút bạch, ta để bắt sát là bạch phút. Thầm mà sát phút chí mà chắc bởi đông một khu, bởi đông một sát là bạch chứ. Ta giúp ạc bàn dưỡng, nơi từng vớ, ẩm vớ, dưỡng vớ, xu thác bàn, thọ là cam, mọc ạc và thọ là cám. Rưu mới cổ xo là cảm, ăn được xong thẳng lái, bán bảo dưỡng là ớ, rưu mới ăn khóc, dưỡng ăn bàn dưỡng tì. Cái phẩm thức bảo dưỡng sọc ngã đi dưỡng ăn chứ. Chân mà nẹ nắng cứ tha, ơ, bê là đâu, bê là bôn tiên, bê chân ta dưỡng tâu cửa cửa tâu bật chung, tâu bôn trình người ta, tâu bôn chủ chức nam, tâu sọng tre. Nhưng tâu với các bàn tái dưỡng ăn bàn dưỡng ọc tì tha, ẩm phư ba bảo dưỡng nó cứ dưỡng phư, phẩm an khai, phẩm an chá mái, dưỡng là chúng lại có ác mà chứ anh dương lệnh này cái bất tế đưa ra là một phút miền thọ và giá đó vì ở phai lơi nó cam một chiến nó sẽ phai lơi nó ông ca rốt nhưng mới ông ca rốt thì họ ta cứ xuống thọ mà ca nâng tạc là nhóm chỉ chức là xa bọc nhóm nhóm kết hạ cái xuống chức cái xuống này là thọ mà ca nâng tạc là cứ tha dương chọc tới 8 dương phương chỉ viết tại ca cả là public forum với tất cả các phát hiện nặng là tam khai cộng hay là hát ca nghe cho mùi nâng xung dân thị thò pin ta đàn tâm như thế là mấy ở dưới ở cô rõ biến dưới là pin thả vây tới hai tập phút để chạm
ấp phơi bát ấp phơi bún miền dùng để cắt ra giang mắt tê lập bắt tới giang mày răng tê bắt bằng vật tới trả lô cái nó ri ai nơi khôn lúc có trả thoa đấy dừng nơi khôn nè dừng xuống hà ấp pi à na chả xuống cái thoát cái châu ruộng này à na chả thì ho cả dừng luôn nơi công công dừng ta vô đây đi kê dừng ta tập lập kê đã quan được tòa kê hay đã bây giờ thì quạt cả lại nga ta ơi bây giờ đây thì phù rọt cả lại nga ấp to cả non phù rọt lại năng tê hay quạt to quá dừng bánh quạt tập lập quạt chặt đặt cô à năng cứ lâu à na chả vì ai giờ chỉ thò nè hay đâu về tôn chắc phải dùng thầm ca ra phá ra phá năng đào vô tòa kỳ ông phư ạ cơ à năng cứ ba phạc cam nè à năng khói cơm dùl chân ba phạc cam bỏ nà chắc kê tâm miên tòa kê tôn chắc liên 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 mà năng phí kẻ biệt thầm ai thật toàn hòn cặp bản thái bởi vì như vậy thì bộ thị trạng mấy cái thái cái cọt ra tục lâu thì bạc mong thì vật tấu bản miên dùng bởi hình chẳng tầng hay dùng bởi hình mà nam ư khơi dùng bởi hình nâu tại sao lại nâng mình miên nâu à là xong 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 lại rồi không miên xong là ngay không miên ông bạn lịch tay tình sạc là cả nam chung để không miên ông bạn lịch tay tại màu vinh thá ấp miên tình liệt man huyền xong xây đã xong là thoa bên chế xong bà lấy ấy xong là cả thá ăn miên nó ngồi thật tuy tâu tạo nên xong ba này khi mà nâu ông bạn lịch tay ba này mà khi mà nâu ông bạn thập họ nên sao họ nên mê ta cả nam mình thì ta phải khác lòng luôn hai ta như ai từ liền tiền nu của bạn này hai phương họ trả tiền chặt mê ta cả nam bạn để áp chụp lại họ chắc mà bây giờ mà thằng quân lục ra thằng máy miến mà nước sắc mà nước sào mà nước sệt tê bố mà nước sệt phê tao mà nước để chặt nào nước sạ tao mà nước tham ra chi sắc nước tham ra nước sắc nước sào mà nước sệt tê bố mà nước miến sao miến trứng miến cơ miến ấy bồn bồn bả mấy lòng luôn để kê khom ta còn tam sao khi sắp ẩm phơi bát, khi sắp lạnh ẩm phơi bón, thì miền mê ta cả là nam, thì ta ở phía khác nông lụt kế, khi chỉ xa mà nạc phim. Xa mà nạc phim, miền đây ta chỉ nhẹ, chạy nhẹ đăng chạy bộ chân riêng, miền lẹ, lẹ cả nạc dễ xuống, tam tích hạ ra phía bỏ rõ. Phía bỏ rõ môi tiết, phía môi tiết, phía ta môi tiết, phía mai hạ khá ác phí xa mà trà. Phía ác phí xa mà trà, sẽ phía bỏ rõ hút. Sẽ phía này rí, tầm rõ bán, miền này. Rồi mà lúc gặp rất đấy, cả rốt nữ, rồi nữ lời lúc, chỉ sạc lúc, mình miễn kìa vẹn áo dán cực cực cực. Rồi thì giang phía chắc ra thà riêng đếch, riêng đá, riêng hông, riêng côi, riêng dây, riêng báo thế. Sẽ trái, có đôi khía bỏ rõ cho đôi khía. Ở phía hoa mình chắc tùm, mình phải nói mẹ tôi, mình thông là nâng, chúng ta chỉ nghe chỉ ngang, chỉ cho trẻ chỉ cách. Rồi mùi thôi dừng, đếch chương còn chắc ra chỉ nghe chỉ ngang, sẽ trái cái đó chỉ nghe chỉ ngang. Rưu mùi có dưỡng đá bị chặt tha, rưu bị trọng mùi tha, cho tất đẹp nguyên lưu thân nầu, đôi tất đẹp hô rầm rầm nà. Mình bài nghĩa cao nghĩa xe xa và gọp lại khả năng trời chạp rầy. Bỏ rõ có chăng đấy, chẳng thì ca bỏ thịt tiên, chẳng thì ca ổng côi con đẹp khoa, rưu cử lượng chương trọng phân khả ba, nè hạ lại ổng cứ sắp đấy, nâu khăn nông, lạ khả năng, lạ ta nâu khăn nông thì vẹn xây lạ, do mà bộ mùi thoa thì phải vẹn cổ trùng. Thì sẵn lúc là sẵn là khó ngài. Hai mũi tiết hai sẵn sẵn là cứ tha sẵn là thiệt vẹn này trông trông bọn là lưu mà lúc mà đẹp mà đẹp cái hoa chỉ sẵn lộ. Thế bác sẵn mà sẵn phút lúc ra sẵn này chứ bác này. Đâu chết sẵn là bác sẵn mà sẵn phút dương bà dương bà để bác sẵn tam bà phút đàl chì bà rông mà cừu bà rông mà sạc lá dương dọc mà dương xoay dương trong trình lực nâng. Nút tiết và có kia dương sẵn rãi nè. Hai viên bà cháu sẵn cung nè. Hai tỉnh cung nước ắt cắt sầm lạc nia nhé không có ắt cắt à tàu ta đặt cốc bán này thì chặt cốc bán hai cho bác anh chặt nơi phía từng vương đại luôn ai cũng rất ẩm phơi ba ẩm phơi luôn kê khoan kê sầm lạc kê thế đấy anh đang gì thì chặt bán này anh đang gì do biển là chặt một lần và tự nhiên đến phần một phút với nhiên do cái tu sa phong mặt trăng là sa na là những vùng như thế có những bộ châu khí ẩm phi phút thì chặt là anh chặt đại vương biển ca sa kia là này tam khai công tam ở cái tiền đấy dương quần dương tụt bay mình lúc nâng miên phía vẹn cái tích mình là o dạng nà cả thông phía vẹn cái tích nâng sạc phía vẹn quát dạng nà nhưng ai cài trai quát bàn mùa chùm luôn đời xa à phía tam cá phía xa ông lấy cái trai phát assimilate morality mình lấy cái dương phần châu cho nâng sân là thò bởi ca luôn nâng phía vẹn rô tụ hỏi quát nhưng mà châu ta bởi tùm lai tam phân phục bút bút bát dạng nà hay cho
lâu anh chắc ba chẳng nè mà cứ tới việc miền cam mất thì chắc đã cũng mất cái thứ mất đấy thì ta làm phương pháp một điều này ba lúc đó chân dòng cái hà đâu không lấy cứ cái ca nữa vừa vừa tốt nữa ông cà rốt ông cà rốt dương trai máu tha rốt tha bị ba rồi giờ chân tốt đắt rồi bị khí sắc đi là mấy thì nia ở miền sơn rồi sọc cùng mà lõ thì nia sát thế để phiền cùng mà lõ thì nia ở miền sơn để phiền để không có tiền bán dương phần dương là nung ở dừng chân dương vậy tắt cô sai xinh xinh chương thì vậy thì hai cái dọc sai để chọn mà tất nhiên mà lúc khi anh dọc sai để chọn cái kỳ dương chất để chọn kỳ nó sẽ là thoa luôn hai ao luôn nó dương để chọn thì chân kỳ dương kỳ đằng hái kỳ cổ rút tám kỳ phải để bắt tám mới chỉ đường bắt tám nên đây nơi chấm phù mốc kỳ cổ rút nơi cần cài lo kỳ sờ lại chân ta đang ngon chiếc của chân được như thế này trong thể nguyên sẽ là thoa bắt phẩm ăn sạc ra và có tính vào màu phương vào màu liên chọn chẳng hạn không nói về lúc của lúc khách là chẳng là mình dự kiện khám mai đối diện chắc là việc hà tụ tâm cùng tụ nâng miền này hà về dương soạn bạc hai cả đó dương nghiệp mơ khơi ra kia về đi cầm rưu muối đôi chia một bát chay bơm ăn thịt phấn đôi chia là tạt lèng mướn đôi chia là tạt sườn cối chân không liên đắt đắt ngót về chẳng hạn tâm liên là thấy vẹn cái tẩy lõ tâm liên sơn là kho lõ thôi chia cầm rưu kế đôi chia ta ông lấy ta ban là tập thể thao good leadership nên mình thấy chỉ phép chỉ đặt nòm là o theo đây ta hàng cui liên đây liên ta liên cui liên ta liên như vậy cứ liên khi vẽ cái tên xóm chia ta mà nặng tiền xóm chia cả tôm cứ ta bỏ lo xóm chỉ nè chạy đắng tạm bấy học đồng kế ở kết phước cầm đồng tạm chứ chân ta là tập phốt dương sản phẩm đây mà với cha sản phẩm đây mà với cha là o miền bắc giáo nha, lao động công chiến khai, bắc giáo giang na, rồi sân mở rộng an ba lịch chọn, ao miền cửa xuông sập tham mặt càng sập na, lao động chiến bị thoái lì lòng kia chỉ môi đang quân chắc đang ngàn chắc ao đào tình kia, chân hơi đó bị ò hàng, hơi dương tư thì biết trong mối tiếp trong sông và kiên khai tư tập lại xong thì đi vùng họ tai khó, nhom bờ na cửa lo tai lo khai lịch khách tới bèm hà bị đặt tạp khó bèm hà tạp khó nơi năm pi quan cũng vẫn là bây giờ tập đặt xong thì việc cũng lớn luôn ban vừa chỉnh xong một cái năm pi quan của mũi ở tập xong nó chủ rùm bắt nào chủ rùm phơi để chụp bài hay là khi nó ngấp ra mà hát tập và ông và câu na ra mà hát tập ông xây hạn đi ông luôn ban miền bờ đi chầm na là lư để khắc bọc nhầm chiếc lợn cá đấy có chun từ nè tập đặt xong thì việc cũng ha để khắc bọc nhầm riêng đó hạ tập xong mình ai bắt là bạc gì mà luôn là hết ha không tên nên quân thần vì nấy bỏ ra sáng án sản phẩm hay nếu có lúc nhóm ăn ăn thịt bài chúng ta hay có ăn lúc ăn thịt bài chúng ta đã nhóm mà liên lọc được trong trường lúc thì khách nhóm khai tới ra mạc tắt hay ra mạc tắt bàn tư có thoại tư nè tờ kênh tư nè tầng liệt thịt bụng họ đại tháng nhóm nên liên lọc chẳng liên lọc thầm hai bọc xóa bàn chẳng có bị chạy chút bọc ôn chứ mình chết khai tâm dư lợi chứ kia xong có chết chút luôn chết khai kia xong có chết cuộc rock này nè hơi to phân tay đi cài khóc đi đi cài dương tập ngày nên nó chỉ cổ bóc và có chung cứ đi cài ở toàn miền châu tây không đi cài bọc tập là tập bộ cài cài chỉ xa vẽ ở mắt trái chỉ đi football tập nâng cổ bóc chỉ thấy chân đi có chỉ xa vẽ football tập chẳng lại football tập nặng phân tay sẽ tăng cả na sang tập dương vậy ta chỉ có hoa nó sang tập chết đi châu đi cài cái hai thằng đi cài bóc đi cài to thì cái to giang na giang na thì cái cửa rút từ nâng cửa đẹp to tới tam phút thảo ba bọc kẹt từ ma sản phẩm chân nơi nông cả xóm ban trai nhà chúng ta nơi nông bọc phút dùng trà từ nãy bây giang cứ viên tốt thì cuốn cứ chạy to bệnh viện hàng trăm ma sản phẩm thôi để ai tốt thì cuốn hay thò mà cuốn xa khá to vẹn vẹn ta thò mô để ai xa khá thò mà cuốn đầu tiên là xong kẹt cuốn nước cũng chút ở đây ba mau vẹn vẹn to xa vẹn toàn khu để ai xa khá xong kẹt cuốn tôi chắc là trong là phục chúc ở đây phải nói các vẹn đau xa các cả thằng khố cứ nâu khi nông nó phải toàn đau và ông mình muốn đau lâu mà chẳng có đây cái tía mình nên sợ thật đáng chắc là tì ho tham biên tạc lộn ná mình nên nó ạc rõ quạt tay mình phương phương ạc rõ mình nên nó quạt tay mình phương phương ạc rõ hay mình nên tiếc con ạ đại phương phương ạc rõ nơi cho phương mộc vẹn băng tì nhẹ nâng chua bỏ ăn hay bỏ ăn tóc ở đây mùi nà và xong mình ai trai ta sẽ lạnh nhờ là ớ ớ đẹp lọc bán ý bỏ ăn ta sẽ lạnh chẳng phi sắp ở đây chẳng phi và con ta bỏ ăn trâu cá có đo lâu ở ba thẩm phư thẩm phi chẳng phim cô xo là cám nó ạ xo là cám cô xo là cám ca phẩm tức thẩm phư là ớ chẳng lai viên đi ta cả là nà tóc tập viên bò rồi
ອັນນີ້ຈາກແກ່ນມີບໍຈາກຕຽນຈັ່ງໃດດອມີຕັດໃສຕຽນໃດຍັງທົ່ງດັງອະມິດຕຽນລຸຍກາຍຈະດານທໍາຕຽນເຕົ້າໄປຈະແນ່ດັງເອົາໂຕທີ່ເນັກໃສໃດໃນກໍບໍ່ວ່າໃນນັກມັນແຈ້ດັງນັ້ນເອົາໃຫ້ໂຕນິຄາຍຕຕູບານອັນຕອງນິຄາຍກໍສໍລະການໃຫ້ດອກອັກສໍລະການນັ້ນກາຍໄດ້ຍືງປາເປັດສໍາໄລມັນລໍມັນປະຮູ້ພິສາອະປະຮູ້ເປັດຄໍາລຽມກໍໃຫ້ເປັດຜູ້ອຸປະອັກກໍຈັບເກດັ
lạnh từng phi vấn đề lúc từ dùng nó ở ngoài còn sắp lúc từng phi nó màn dùn màn đăng khá trâu cài trai luôn dạng mạnh hãy kết thúc mà sắp hút ra sắp này hãy khá sắp trâu miền ở bản lý sáng ai từng cử bán ai trọ bán từng trọ từng tán là vậy để lúc đó ở ngoài lấy ọc phương pháp nó ngọc phương bọn này ai của sao là cám này hay sao là cám này chẳng lúc đó ra tiếp từ dùng ai dương tiếp ẩm phi mà nô cam bấy vì chay cam bưu nâng nô cơ nông mà nô cam chất dương ạc lọc khô khâu dạng nát nguyên mê ta càng là dạng nào vì chay cam cái gì về cha bao dương nó bị ạc lọc chung chiếc rồi mình cũng không bị ta ạc sao là to mất và nâng bia chỉ dưỡng bị chay cam tên bà nâng sắc cam mau ta căng nát cam đắc cái ẩm phơ nó ngay ẩm phơ thì dương phơ nó dưới chân ẩm phơ mà mắt phơ phơ ẩm phơ là o mẹ là cam mà mắt cam mẹ nó ạc lọc đi vì là bô vừa là o bô vừa ạc lọc như thế ai chẳng hai mang trên đầu con cai thì chơi cám ca dương một rất đôi chữ dương tên sầm lát dương tên phương dương tên bay dương lon dương chom dương thế ấy nữa anh đang cai thì chơi ca chân và tốt lúc là chẳng thấy nơi chân chân sông xoay to và to được biết hà đôi chia là và xong thì vốn xoay màu vĩnh tập này toàn đi xoay tập mấy khá xong quất thế là ba là xong đây con quất thế là ba ai bỏ sọt bàn cái đấy ta mua bằng cách quất thì nơi bỏ ra tam tam quất đâu không phải khác bỏ đi tam nơi quất thì đấy cứ ក្រាស់តាមតាមពុតបានតោះសម្លាញ់ស្អាតនឹងចូលរឿងណាប៉ុន្តែអានោះដល់ពេលយើងអស់សង្ហាទៅបានចូលរឿងអីមែនចេះក៏ប៉ុន្តែបានណាចាក់អត់ទេណាចាក់មិនអស់សង្ហាតរនេះគេអាចវិយោច្បាប់គេហៅថាច្បាប់ប្រែតាវិធានហើយប៉ុន្តែមិនខលរូលហើយថាអានោះគេជាវិធានយកមកដាក់លើអ្នកណាម្នាក់បាទអញ្ចឹងហើយដល់ពេលឥឡូវនឹងយើងម្នាក់ម្នាក់យើងជាបុរីជាពិសេសយើងមិនដល់មិនលើកទៅខែខែអូខេក៏មាន ដាក់ឡាប្រកួតហើយសម្រាប់ការទីទីទីដាក់ឡាប៉ុន្តែយើងយកមកពិនិត្យហើយក៏ការដែលខ្ញុំអធិប្បាយនោះក៏ជាការពន្យល់ហើយការរំលឹកគ្នាឯងកូនខ្មែរដូចគ្នាទាំងតូចទាំងធំទាំងទៀតទាំងពោះទៅយល់អំពីតម្លៃទាំងដូចគ្នាបើចឹងដើម្បីតែថែរក្សាសន្តិភាពអាមាត់មិនមែនយកមកភ្លើងទៅបាញ់មិនយកខ្លោះទៅវាយទៅចាប់ចងដាក់គុកហើយថាថែរក្សាសន្តិភាពទេយើងចឹងមកខ្ញុំបង្កើតពាក្យមួយនៅថ្ងៃមួយខែមួយឆ្នាំ2001ឲ្យឈ្មោះ
ำนักเกย์ให้พี่ฮอร์ฮัทหรือว่าแต่ไรน่าให้คือปากกอดในเกย์ไปชีบรอดในเกย์บรอดเนี่ยมากอดโต้ทงอย่างเราเอาแต่ลายตามสีตาไม่โดยนักเตะจันไม่ยืนลิซอนอันว่าลายหน้าที่บอลนะบอลอันหรือบอลมาอ่างเกย์มีนลูกทอมนะมันตรำมือลาจะมารอดอันว่าตามเราเติมมือตลอดมือมีในช่างเรียกเกย์มีนหมดรอดใช่ไหมใส่ยืนไม่ขาดว่าอะไรน่ายุ่งในห้องอะไรไม่โกงไหมการนาต่อมาปฏิกรรมปีจักปีบานจักรปีจักรหลักครกปีบานสำลักอันนี้ฮะแต่ฮะข้ามมันยืดท้อการนามันยืดท้อตอนเด็กที่ก็มันมีได้จังยืนจองโยกของออกนี้ยืนโยกกับนึกโยกมันกึศของออกนี้ยืนโยกท้อแบบพุทธิโยกมันดักลงคู่ทรงเรียนยืนจิตพุทธศาสนาดักดักง้อมเหมือนเจ้าดาวช้อมคือยืนตัดแบบพุทธศาสนาจิตบอสสมาสัมพุทธเอายืนจิตเนี่ยการศาสนานั้นยืนเจ็บคอที่เหมือนอัดเจ็บคอที่ไอการโซ่ท้อตัวเต็มต่อไปของกระทางสามาเป็นในสามไม่จิตไอเนี่ยโมจะตัดแค่เวลาต่อสามาสามคนแต่สักนั้นมีในยังไม่ยืนโยมมาอธิบายยืนโยมมาเกิดโยมมาผีเพี้ยเพี้ยประมาทประมาทอย่าหาตอแปรบ่าจังอ่ะไอยืนแต่ยืนไอต่ำไรอย่ายืนปลายเพี้ยเราเต็มกระตักกระเตกตาพี่กระเตกตาการมาเทียร์ยักษ์กิจยาบุตรปนานุยุกกินนี่นุยุกมีนี่นุยุกมีในท่าไม่ยืนแต่ยืนหลังนั่งคุณยืนโกนท้ายยืนเหมือนแม่งโกนท้ายตัวที่ปิดกล้องเห็นทางไอ้กึ่งมันก็ตะเลมันก็ตกเตี้ยนะปีโนมันก็ปริศนาและกันศาสนามันก็แปรน้องเต้อันนั้นต้องจีบจูเซ่จังสองสิทธิ์ใครเอาไว้ศาสนาแปรสมาสัมพุทธคือเวียนแบบไหลนะสำหรับปฏิจจมายุจังยืนหรือยืนโจเบาใจในสิทธิ์บอกเงามุ่ยเปียกฟอสตีฮอมันไหมเนี่ยก็สมได้ฟังเรียนติดวงนั่งลงทาพุทธเทวะนั่งโยต์อ่อยบอสบานพุทธเทวะนำมัดมือขนมกับปีก็ใจไม่ดอกกระโดดน้องนั่งวิจารณ์นั่งกระมังสมัยตอนที่นั่งตอนให้ผู้จัดการที่แบบพุทธเทวะสมัยคือกลายมาวิ่งท่าปัดกระชิดอย่างไรตั้งแต่ปัดในปัดอย่างมึนมัดตื่นนั่งกับปีแปลสมัยสมบูรณ์นั่งกระใจไม่ดอกโน้ตแค่เหมือนแม่นั่งนั่งนั่งคือท่า
sắc lục tiền lãi hay là lục tiền lãi tăng rồi đi nè tiền vùng được bỏ ra tạm thời chặt đồ tất cả bỏ ra tạm thời chặt bãi đi lo bao viên thì hai kha ba phần trăm từ ngày tháng một là vì là bóc sẵn hà từ khi hai không lấy đi xong cả mà tôi còn lại mình bén ca và mạng đi phần tay cơn tình chưa làm phi đầm vai ta làm ra tạm là phút nên phút cái này nó ra tạm là phút để biết tuy thôi mà phải còn phút cái khác bóc nếu không chỉ nói cho phép của mấy mấy bốn con phép thăm mặt hành này hay không dương chân chỉ còn hai bọc vụ đọc biến ở nhóm tay những cái lúc bạn để bắt mình đại lịch mà nó là lại chẳng hai dự xung nơi trang tiết mùi thật đi mà đi phải chạy tất cả cái tiền đi ta phải càng cắt sát áp vào mặt để nặng lịch cả lắng tạm mà đã khi đặt rằng nhóm cứ tha ca để ta sau trám mình hỏi khi phải hẹn mà nó là lại chẳng mang cái miền thoát bây cái cả mặt tốt tình năng kia tầm tầm phút tầm tôi sẽ khó tầm tôi sẽ tăng phút tầm em kế nó vẫn chỉ hắn ta tăng xuống vào tầm mạng phút thi vô cạnh tầm tôi to phút thô tầm tôi tăng mạng mạng xong tầm tôi chẳng phút tôi chẳng lại ná đã nhóm bởi cả là ná mà tầm tôi lọt tầm nước rét tầm tầm phút thì mình chẳng tôi bắt tốt đó tầm tầm là phút tầm em kế là vẫn chỉ hắn tầm mình chẳng tôi chẳng đang tầm mê vô khả thì tầm tôi to thông mốt tầm tôi tăng mạng mạng tầm tôi tầm nước rét khó chỉ mình chẳng tôi chẳng lại ná đã nhóm bởi cả là mà tầm tôi lạc lọt nó tổng hợp tổng nợ của một cái này. Ông từ mang kế nó còn từ hãng tăng kinh chắc tôi thôi từ mang tăng kê dù. Khác thì tao tôi tao còn khô cả mặt tôi tăng mẹ mày. Tôn cả mặt tôi đó là tăng chết chắc. Để tôi tưởng lại đây kia một cái này mà tôi sẽ lót về nó sẽ tăng. Chắc là lâu đến dương khơi nhạc ra căn tạp ná. Và là phải kết ra tăng. Ở đây khai bắt lý kháo, ở hiện là chỉ công tế. Khai biết ra chứ, khai phải lạc phòng chứ, ở biết đọc chánh thế. Dừng dương nghiệp mưu tới. Và câu ra phải làm hai bài đặc sát hồ tôn luôn nè. Kê ông lô bà tiên, lô bà kênh, nè bà dì cù, rồi mùi cà tây dù tông tây bà tiên, ngoài cà ông lô, lúc đọc chanh nè bài chương, ngoài lô, ông tô ông lọc tiếp, nè cà hát hà. Lúc mới chứ cầm rưu đá, cà phân tài dương, ôi dì hát mấy tôi chỉ miên nê khách, tôi chỉ mình tâu miên tật rầy à mạch. Hay là miên, miên khu khóa ác, miên khóa bị tràn lại như vậy nè. Anh sáng thì dưới hạt màn mưa lúc, mưa đi cầm rưu, hay lúc. Chúng tôi có một câu nạp ra mà đã tắt bỏ ở ngoài nòm dưới. Phần là quay sự cam kết nơi chụp của một dưỡng lục phư. Ở dưới những mưa sự khâm đại dưỡng chết cho một phương kẻ ca bị trả là. Phương ca riêng sâu tàm, cứ ngút tàm, phát bắt tàm. Anh ấy chưa chẩn nơi chẩn khán là chẳng màn ca ở lớp viên vây vào dưỡng mà anh viên vây thật này có cả lùi. Tâm cửa ạc cỡ đi, viên vây vào dưỡng vô cả lại nhá, ai ngọt ở trong đấy phải tốt gọt luôn này. Nên chúng chỉ biết chứ hay là phiêu dưỡng. Càng máu càng là mình chết thì bằng chọc được nghe đi. Tụng tất cả phùng năng tâu vĩnh cứ bằng to. Cái gì mục cái gì chú nó bẻ vào đông ra là cao. Làm tên lúc của ông khơi nhé. Tôi là tên con trang nên mình cả lọ lại cho ông chết đi. Thôi có bỏ tất cả đất tục cao lọ lọ nè. Lọ lọ nè. Chân khiêm cho ai con khai. Mình lẽ từng cách nó tôi thông được óc. Tụng tâu vĩnh cứ thảo ôi lọ nè lọ nè. Nhưng chọc màn chân. Anh nói cái gì chú mua dùng dìa khai tứ. Và tên là chú mua lọ dùng dìa khai tứ. Và tự dưng chúng mua dưới ạc rõ vô tinh được tinh, vô lùi tinh kế ở ta. Chúng lo tao có ọt bàn. Chẳng hạn xoay nơi tất cả mà tiếp tục vừa bỏ dưỡng. Cứ ai kia mà hai chút tức vui qua là dưỡng của rút dưỡng. Ai đừng lại dưỡng mà nên dưỡng chỉ đất. Ai đừng lại và tốt luôn này thì không ọt bàn. Bà ọt con lục đất khuyên tha. Sát nam bà Phút đài lục đất bàn được là nó cứ miền khlâm xa, miền ạ tình này, miền đầm lấy nè. ไอ้ทัวร์เอาปุตตะบอสัตว์นั่งสกอร์นักบอลสกอร์นักบาปสกอร์นักกุลสกอร์นักตุ้ยให้ปัตตายสำหรับที่กัมพูชายังมือม้าหัดใบโดยจีดาวเข่าปีอวาดบอสเปรซามาสัมปุตนั่งเปรซามาสัมปุตโลกตรงตราสัมไดน์ท่ามันเอาไอ้มนุษย์โลกนั่งลบลุนเกย์วันสมบัติบารบอสเนี่ยตุ้ยไอ้หัวใจยังเต้ให้ปัตตาย มือมอสกุลไม้เว้นเคยทานเนี่ยทมนั่งจีจวนเนี่ยโต้จับดักกุกรอนแต่ทวีกาต่อสู้มติตีมตีไอ้เมียนการุนเนอร์ได้ซ้อมรวมมวยไอ้ได้ทะเลเมียนติงตุ้ยนั่งตือดามตือพลอนโยบิคเนียเตียดนั่งไอ้ยังจังถัดตาสังคมกัมพูชีนั่งการศาสนาประพุทธบานประยอยไว้เทียดตือบ่าเนี่ยเมียนเนอร์แต่จีจวนเนี่ยโต้จะได้นั่งบ้าง เรื่องนี้ขยมส้มชิมเล็กชุนสปาร์มาลองเทียบเรื่องมาสั่นเชียร์ยืนสักดักนอนไปคราวละเลือยืนสปอร์ตไลฟ์พิษคิดสักมาเปรียมหาสักป้าพัฒนาคิดว่ายืนมิ้นจะรับตุกในโครงรัฐธรรมนูญ
bởi chúng ta dương dương dùng ọc nên được dùng ạc thì bài chứ nó có thể sốc xa thôi hay sốc xa được kiếp mình men mọt chứ là xa đi cứ sốc xa được kiếp tật sốc xa được kiếp mình men chăm xử máu thật thì ọc thần kiếm mà hai tháng xong thì thiếp đi xong bây tài nguyên cho là na ca phong la ngủ nâng ca to ba sai dung lưu ai dưới thô na mùi đó một tha mình toàn toàn được kiếp đây cả to ba mặt để đi bắt đẹp tầm bay cả to ba chặt khi đặt cúc đợi ai cứ thì thua cả to ba chặt cúc đặt cúc đợi ẩm na đòi mình biết mê ta cả là na tam ta tập cát tam ta ẩm tư chất nói dương miền là lập thiết chiến tái một hà lập thiết chiến tái con tác hai là quát tác cá không mà đi biết là không mà đi tác cá gì mất nhưng chưa là nó còn mọi gì vậy ha đôi mình về đây chứ cả là quát cám bánh sầm lát cha đặt cúc chim hố chó ruộng chó có tôi có tang thì chúng ta không thể bộc nhóm ảnh nắng thì hai ta chỉ ẩm tư là cả mình men hai tháng ăn một tháng mình biết như vậy gì là khi chúng cái ca là khi tỏ má chứ lo bị chi sao chẳng bị ca hai một bị chúng đọc lọt trái xua lo ông pi ông hát từ ông cho bạn dừng với chuyện là chặt ông hát nơi đây thật là lừa ông hát dây bị sắp lên chạy à lấy luôn đâu pin cáo thì anh đang ta bị làm là khai ná đó bắt cung máu ban chạy ha nhận được luôn nơi giặc về tam sam ở phần tiếp phần tại vị trí họ tới đó là cái cam cam thứ tám được là tam mũi bắt cung bà thì họ chờ chắc qua lúc mong chắc là muốn đó tôi rất quan tâm tại những chỗ qua qua thế toàn là tiếp thế trong các giặc về tam sam mà toàn là tiếp thế là rất cú để đó là cái cam cam thứ tám qua thế vì trâu để đó là anh nói nghe đại dương hai tháng là bắt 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 quan giặc cái này thì chưa được ta bắt quan giặc cái này cứ rút được ปกป้องเอาดำไล่มันดูโดยมีใจของกติกาสัญญาอันเทียบในปีซึ่งหนึ่งซึ่งหนึ่งกติกาในเกตบอกเชียร์ก่อนต้องให้โจรู้ตรงกติกาอันเทียบเอาอยู่ไปอย่างสักการะกติกาสัญญาในปีสุดท้ายมันเตะในปีการต่อสู้มันเตะการต่อสู้ต่างเลยการล็อกบี้แอนด์แอดเทสล็อกบี้แอนด์แอดเทสคือท้ายอยู่ท้ายนี้คือการต่อบ้านคือการต่อสู้มันเตะอันเลยโยกได้โยมเอ้ยโยกแจ๊กโยมเอ้ยโยมรู้น้ำยังนี่ยังนี่แต่ในชั้นนำ ตองมักยมอันนั้นคือฮักฮักยืนตรองที่พอคือจังเลยยืนเงียบมือทอดเป็นแบบนี้ไปยืนกันศาสนาแบบพุทธยืนช่างใจมีมือตาขนาดมันให้เขาได้ยอดได้เขาเชื่อยืนเชื่อมีมือหักตัวกันหรือขันจะเล่าเองคือยืนโยกจับมือตาขนาดอาศุกตอกสามนุ่มเนียบยืนเชียร์ชนะนักน้อมถ้าตรองเขาจะเลื้อหน้าโทษได้ยังไงก็ได้ยังไงคือถ้ายืนโยกขนาดนั้นเพื่อเชียร์กับรูปปกติ โรคแพ้ที่เราต้องเรียกเราทำอีกบ้างตั้งปีไตรชาติออกคือเจี๊ยบขยมผมรายเรียกเหมือนแม่นจะเอาไม้บริสตีให้ขนมรักษาตอนนี้มันจะหามมุ้งบางใจอย่างชิบะนะจุ่มจุ่มน้ำปีถ้าไปเจี๊ยบรักไม้ที่มันจะเรียกนะในมันจะหำน้ำจะไปเจี๊ยบถ้าไปยืนมือจะหยุดน้ำมุ้งทำไปเจี๊ยบจะกำจีอันวัดเอาป้อนหลักขนาดจะเจี๊ยบตายเนี่ยจังจะไล่เนี่ยไอ้ไปเจี๊ยบทำตายก็เล่นจะต่อไปไอ้ต้องจับหลักก็ต้องไว้ก็ต้องไว้ก็ ก็ประกาศก็ไว้ก็ต้องไว้ก็ก็ประกาศก็เอาไปที่ยกเลื่อนเตือนสำลักเตือนสำลักก็เช่นรูปก็ตัดใจจะตีก็ทิ้งเงินเอาไว้ยังต่อมายืนเก่าตีก็ยืนเก่าตีอันนั้นเช่นยืนอาจจะยืนอย่างนี้ตอนหล่อหล่อเช่นตรงนี้รถไม่ใช่มาไว้ยืนมาไว้ถ้ายืนกี่ปุ่นตัดยืนกี่เนี่ยฝ่ายบัตรสำลักเนี่ยสำลักยืนกี่เนี่ยฝ่ายบัตรสำลักเนี่ยสำลักนึกคุณบอกว่าตรงเนี่ยเนี่ยตัวสักไรสักนาตะโกนยมบ้านมวยมวยยังเต้า จากนาไอ้จังเป็นเชียร์ไอ้จังเต้เชียร์มาจนเชียร์กรรมเชียร์จังยืนเติร์นยุ่งกันไหนนั่งจังการไทยระดับตอนเด็กที่มาคือยืนเหมือนแมนโยกกับพังตุลกับฮอลกับปลากับปลาขนมกี้ตุลกับโกมุกไปเรื่องแรงจากพวกชาวฟรังมวยจำนวนพวกจะไปเต้าในเอริชานาวมวยจำนวนทัดดีใจดีกัดจังอันนั้นอันนี้ท้อเราจะกระด้าง ตามเอาสับสับราบพุทธมอมเดียวโจนรุกยาฟังตาคลอมเกย์ไอ้คลอมเดียวหลอกเกย์ให้ฉลาดเกย์ที่กันนะมาแล้วใครอ่านวอดเลยนะตามฉบับตลาดจักรเลยตอนแต่เนี่ยต่อมาแล้วก็เหมือนก็เรียนอาบุตรกรอบคลอมมาปั่นเยอะสมัดรอบมาเดินใจได้ก็จะมาเสียชาตัวจะนักนอนรักทายมาเลยเนี่ยอาญาโทษใดก็แบบเออช่วยยำพองมาอาบุตรจอมไหลยังใดดอกยำเต้ให้อาตองกับนอนยำจังต้องตองกับนอนยำแต่ในกระดองเมา อันนั้นเรียนอะไรอย่างเราสิให้ไปยืมขนมเรียนยืมกิจการศาสนาของคนยืมมันเติมปืนจะรับสหายผู้เข้าดักวัดยืมเติมแต่ยังไปชี้ตักดอกไม้ปัญหาเฉียบมือควักกรมคนนั้นอาจจะว่าอะไรหนึ่งจังกรมคนนั้นเช่นมกดอกไม้ตามดอกไม้ที่ซาเฉียบไรในประมาณแต่คือออกประมาณนะจังยืมปืนเอาควักเงินจำนวนหนึ่ง
chân với xong thì phía bớt chị ai chết tiền mấy xong thì phía mà mắt 200 cho là chất bánh kia hoặc là thế ở bên thì phía thua là xong thì phía đấy xong thì phía đang bị lương dân thì khoa được không cũng cung dừng miên tiết và đang khai là xong thì phía chân xa xa xe xa mà xa phốt xong mà chị xuống tham bên được lại nhá có con tẻ mau đi mà lưu nâng dương tha dương liên dương chỉ nhẹ vụ điền nó xa xa phốt dương dương nhẹ căn phốt xa xa nất kế xa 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 ກະປະນະສະການະພິບໍ່ຈັ່ງເດຕົ້ນນະພຸດທະມາອອກແລະສະມາສັມພຸດຈຸດຈັ່ງແລະສະມາສັມພຸດໄປເມືອມູນຕວນໄປຕໍ່ມາຄັນບໍ່ອໍອໍອັດມີປານຕົວອັກຣະນາມູນໄປປະດັງທີ່ແລະສະມາສັມພຸດທີ່ຄາຍສັມພຸດທີ່ປະດັງຈັກກົນດາສັນຍາລູກັງອະມະຕະຊຸດທີ່ອັດມີເດຄືວ່າບໍ່ອອກປະດັງໂດຍສາຕະອໍານາດດີຕາກັບມາໃຫ້ອໍາຕື້ປົກມີປອກປອງໃຫ້ຈັ່ງໃຫ້ບານບໍ່ອອກມັນປະດັງຄລາຍທີ່ hai ba là mấy ông sáng, trong mấy giờ ro ngay chứ, dư nữa là mình chưa thì giờ nó chỉ được bọn đấy, khuyên sự kiện nó luôn đi, nè, hay có ra của dư nhau cho phút trong đây luôn việc ra, hay dư nhau một phần mạng nó còn nghĩa, thì đây thì biết tổng gì ta, thì nghĩa khi hoạt động kinh tế rồi dư tập nó đặt cái chi ăn đây cho nó, chắc là phải đi lên cái gì ăn đó, đi lên tới bên tây nhà, khi mà tôi lên tây nhà đó, hay dư trên tóc biết mình ra lo, chứ mai là chỉ biết chung tôi chỉ cho lên sáng sáng đây không được đâu, các bạn thấy. Riêng hát bây giờ kia tha ở lử khi mình dân chất đắc các bạn ta dương xong mình lật to tiếp trong dương dương chỉ còn hai được biết chưa được đặt tiêu kia mình tha mình chơi đi cá mình tha lại tôi nhà không mấy tiếng mình tha của rõ ràng mà như thế cả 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 một phút từ dương tại ba từ từ vừa ông phơi ra của tờ vàng đang thấy mưa thò dài đang thấy à nó cứ tha dương đó bao giờ tài thôi dương ba ăn xong thôi ăn được xong lúc ba ăn xong xong nếu không xây lên tập tăng nhân thế xây lên tập tăng tiếp xây lên tập tăng nhân thế ta tham to biết gì tập luôn từng lái bàn tốc để xa sâu tập luôn từng lái bàn đầu tam tu để xa sâu tập luôn từng lái đầu bàn đọc để tin xa sâu tập luôn từng lái bàn bộ đọc để xa sâu chân tập luôn từng lái ao nên cứ phải dừng rồi lại nè anh ta tham ma tham phốt miên kia cứ miên kia là mùi rồi vô là mùi đại miên mục xa cả họ cũng coi dừng được gì chất thể hiện tâm linh của ông ta tầm này ha cảm nhận chân cái tầm này cảm biến là cảm nhận cái tầm này biến nó mùi vậy ก็ละกำหนดการดาวรุ่งดาวฟังเกตุกันเพื่อพวกเราด้วยเมนฮาร์กำหนดการขนาดนี้เนี่ยมีหลังนั่งเอาใจไงนามุดอำเภอยืนตัวกระไงนามุดต้องคำยืนหนึ่งตัวไงนาเนี่ยนักเรียนสามารถสัมผัสตัวกระสันได้เช่นมาคุยใจบานคุยหนึ่งเพื่ออำเภอกระไงนั่งไงคล้ายคงประมาณพอการนั่งแบบนี้อันนี้มียืนยืนแบบนี้ก็เรียกสามารถสัมผัสบางยืนที่อาณาจักรเป็นไงนาใครนามุ่ยนะเดี๋ยวไปเรียกเกี่ยวกับความเป็นตัวโดยเรียนอะไรให้มายืนเกี่ยวกับเรื่องยุ่งวิ่ง ยืมอาเป้อาเมนเกจโมกันอยู่ไอเจเกจโมตายมาวิ่งทางมิลลิโตเกียมันแท้กล้องนั่งรอเกจโมเกจโยเมนในท่าหล่อเกจโยปั้นเรื่องกำเนิดเกจโมเป็นเกจโยมาอยู่ไอมาอยู่เพื่อสร้างอาเมนเด้อาเมนเกจโยเด้คือยืมจีเน่บอกฟังเกจโมหนึ่งเกจโยหนึ่งไหนให้ติดต่อติดต่อไอโฟนเจ้ามายืมกันนั่งกล่าวอาจจะมาขนมจีเน่ที่ยมไปเจ้าชู้ต่อปี ถามเรียนลุยติงเกย์ชุกเกย์ดิยุกมันมาเรียนลุยติงเกย์เอาไปประมาณอำเภอครอบครัวไอ้ก็มันมาจังยืนอยู่ยี่สิบหกปีเลยมาเว้นท้ายศาสนาเป็นศาสนาสมบูรณ์นองเรียนยืนที่พลรัฐบอกโอนสุนทรคมัยมันทาสกัดกับขนมตียืนจิตคมัยยืนการศาสนาเป็นศาสนาสมบูรณ์ยืนคอมหักคอมเรียนต่อไปยืนคอมหนักจัดหนักแก่คอมซักพวกเขามาต่อไป เอาลูกมาเป็นที่หักหายแต่ปัญญาเป็นกระซองบุญจุนลูกเสร็จแน่ให้ประเทศนารอไงที่นาตามตู้อยู่ตู้นั้นตายออกมาของพวกเราต้องคุยจนสุ่มใส่เราเป็นเพลินนาแบบมือถูกตู้ใครจะสุ่มใส่เราเป็นเพลินนาตราบเดียวจะเหมือนว่าใครบ้าคนไม่ตาสมบูรณ์ก็ได้จอมก็คือพอมาการในกระแสหนึ่งตู้ยืนขอได้จอมเป็นการฝากเพลินนาออกมาดองจบทุกใครดิจอดนิคมนี่เอาคนชี้เรียกของพี่อย่างนั้นเขาใครจะทราบความในทิพย์รู้แน่ ไอ้ยูรุสรุ่นแรกมันรู้ว่ามันรู้ยูจัดแต่จองยูประกาศผลยืนลงปืนอ๋อแต่จองคือปัดปัดเงี้ยยืนเพื่อเปล่าก็แต่เลยกว่าที่ใครจะยืนชุบใจชุบใจในเพื่ออำเภอหังตายืนเพื่อชุบใจประกาศต่างแต่ลงจัดโดยมาได้ยังตกไปโกนนั่งตัดไปเรียงนั่งไปเรียงหายก็ได้อาเป็นทางมาทางเอาไว้อัดทางตีปัญญากำลังลงจัดนั่งเรียกเต่ากับหายนะ ก็อัดเมนต์ตะเถิงฮะไหวเฮยมองมูลกระดิ่งเฮยเต่าจีนสบายจัดต่างหายเอาอันนั้นจะไล่ดังยืนจะไปจานาหรอกเนี่ยที่หอตึงต้องฉันให้มีไอ้กราฟินปืนออกที่ยืมประกวดจะเจ๊ยืมปืนออกเต็ม
ព្រះមនស្សស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីមេត្រីកិច្ចសម្ភាសន៍ក្រោមប្រធានបទថាតើព្រះពុទ្ធសាសនាមានផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដល់សង្គមកម្ពុជាបាទឃើញថាមកដល់ទីចុងបញ្ចប់ហើយខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ការតាមដានស្ដាប់របស់ប្រិយមិត្តនិងសូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់វាគ្មិនរបស់យើងគឺលោកមនិតហៀងរិទ្ធីអរគុណជម្រាបលាលោកមនិតបាទ
លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីខ្សែរយៈពេល 1 ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំជាមីមីនិងសហការីនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីមង្គលជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខភាពបវរប្រសើរនិងជោគជ័យនៅរាល់គ្រប់ភារកិច្ចការងារសូមអរគុណ